Olivero. Óskar Öll með alltaf að reyna hérna sendingu. Jó, og hvað? Og það er fyrsta markið komið hérna. Það eru Káringar sem gera það. Já, já, við skulum sjá þetta aftur. Og það ekki bara leikmaður. Númer 27. Ásbjörn. Sem gerir það eftir snarpa sókn. Staðan orðin 1-0, þetta kemur á 80. mínútu.